Meron tayo ditong customs na Stussy. Saunieta tag, vintage tag, single stitch all over. Yan, made in USA. 20 by 28 yata dimension ito. 20 by 29. Custom made to Inulit ko, custom made. Yung likod niya. Yan, Stussy. Tapos ito din. Stussy din. Custom made din to. Yan. Port of the Loom naman 80s tag. Yan. 122 stitching naman to. Pero 80s tag yan eh. Yan. Yan. Solid din yan. Yan. Custom made to. Yan. Ito naman hindi custom made. Medium din to. Medium to large. Ito naman yung tag niya. Legit off lang tayo. Yan. Ito ano ako dito. 850 lang. Ito naman. Yan. 8 ball. Medium lang din. Ito yung tags niya. Yan. Large yung tag pala eh. Yan. Ito naman sa tags. Yan. 8 ball. Yan. 8 ball siya. Yan. Ito naman 700 ako dito. Pero dito sa custom made natin, wala pa akong price eh. Ano kasi ito eh. Vintage tag kasi eh. Yan. Offer na lang siguro dito. Pero nyo lang kahit magkano, kung magkano trip nyo. Custom made. Vintage, pareho vintage tag mga boss. Ayan, peace out.